Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Methang Ahemalong Ingdeng Githom Arnam Githi Sining Recho Aphan Kethok Kijirpon Truck Aphan Bike Kapatong Ajok Inut Apran Kedam Lapen Inut Ahiring Tangrak Areng Kisu Hojai District Arlo Haldiati Ronghang Arong Along Dumahi Pen Bhogali Bihu Katalon Birta Kelang Bangfu Bang Hidona Panseta Medi Lihin Pen Anika Sama Kardom Pajuriglo Kardom Bini Prime Tama Birta Long Pen Nilisa Mijuli Baby Nonarji Tha Birtang Ton Pen Nijang Karbiang Long Kaparlo Dongkamukam Ardu Kekang Ronghang Arong Karbiang Long Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Ahem Methang Along Arkoi ni Pai Krepli Arni Ingdeng Kethom Aparman Arnam Kethi Sining Recho Aphan Kethok Kijir Padupon CEM Tuliram Ronghang Asarbura Joy Singh Ronghang Amithang Avopong Ingdeng Kethoman Kapejut Bari E Barithi Chethok Chijirpon Labangso Sining Recho Kethok Kijir Chardom Chardi Ponalong Karbi Anglong Angkang Ki Ongdong Manpeng Kedo Kethe Gidingatum Lapen Karbi Aron Bisar Kindar Aron Ajutang Kirimpon Kethek Kiri Amanapeng Kidoatum Chetong Renti Kethok Kijir Kardom Kardia Kurusaratum Pen Kapachini Tenke Servan Kepu Kacheron Ponke Chujun Hot Henlo Akaprek Amaya Longke Cheron Ponpe Lapen Pini Labang Soa Chujuna Long Long Ri Trok Atum Pen Stami Nang Chetong Dun Pen Pini Labang Soa Chujuna Long Chetok Chardoma Long Mesen Meet Pen Mate Wumut Wokan Stami Meset Meet Methai Pensi Ingsam Jin Pen Sining Recho Chetok Chardom Chardi Ponasai Pachun Pon Longlo Sarah Along itu je alang di Sarbura ke Joy Singh Ronghang pula lasi alang di suku ke Tuliram Ronghang CM Sara lasi ini lasu atari ke hotel ini dari Ribli ini receiver ni lasi Nilipan Sepul Cotram dan si ini ledak lasu jujun kamen mencong supaya punya lasi panas kalau lasi ini ledak ni tu kado kawe ada longri longpat acom apang bang sori kuru da podo ada kacetong akeke siding na tu sahabi pen japon lasi ili phanda lasu kicu gejun amai long nak supaya pukon nanggi pusi kini lidak dari kripli dewa lasi ladak keti geding du sita ni tu lasu servan kep kacirom ke la bini jujun hotelo Asia along kaprek abang ke lason dia baru bas pengar kilo ada masalah lo ke la servan ke ciron kasi jujun ahud helon itu servan ke ciron amailo Rong Troxy Ben Wiki Be Karbiang Long Live Dokmoka Police Station ke parlo NH Thongkebra Truck Atowar PRA Dokmoka Sarjeng BOC Adung Ihum LP Truck along Bike Ketong Namdera Jok Adimalong Amat Inut Aprantam Juilo Lapen Inura Bangke Ahiring Tangrak Pen Areng Sodaklo Non Malom Kangsam Lapen Hun Melan Keklo Karthat Piga Jok Gari ke Vegatuma Phan Kaphir Bimi Asonsi Dukoklo Lason si kidam tang arkoi ni phai krepli arni kang sam por phai ner kebra chiti malom bang hini jir popo bike pen ahemanat kachedam bomahut ihum atrakalong kitong dam dera jok kate barabang adi malong amat apran dam juilo lapen kachethap duna bangke ahiring tangrak pen areng sodaklo Kopai ke langno pen apran kedam jui abang phuke langhin mai birik sar ingti arong amekar raju ingti lapen areng ke so abangke phurek terang arong amekar dines terang pusi pangthek pon dines apha nonamat ke nogaung alongsi se langpon bom lang pusi chini don baksa khotna phuke tuwe sare ara porbon arong bang sare tirong Ang tela accident amen ka raju ingti ini kudang dia nolak so nak pakai khotna phuke la beni lambo kolesan parchon lambo
इसीलिए जब दालम है UCR dingo raila hadi. Halapu kopai kelang nopen apran kedam jui Raju ingti alang liachor asomar banghini lapen adonara batuma phan chepa mote kangnang koklo dokmoka pen semsing ingti Karbi Anglong live Karbi Anglong district pen Hojai district ahoy kido akarbi arong Jasemet Haldiati rong hangarong along kedam tang arkoi ni phai krepli arni domahi pen bhogali bihu ketanona sai dengpon Doboka ahawar ke dodona karbia kheyetum Jasemet Haldiati rong hangarong langkarom araratum phusar phisara kaya hot pensi Thoya district arlo ke dodunang kok lapen hapu arona tangsi kirim dunang kok joksi lapu Karbi Anglong arona tang kedo ke thak lapen elam eki pindeng sumpot an setami masap so kacheprek donang koklo Thoya district ke do akar biara da tumki nonputa domahi ronga jepen bhogali bihu setami talon pon bomsi wang bomlo Lason taksi Hojai district pen Karbi Anglong district ahoy along kido akar biarat Jasemet Haldiati rong hangarong pen langkarom akar biara tum peneng asingkana farman domahi pen bhogali aronga je talon ponsi ningkarong jibi pon Oh, Kardom Karbi Anglong live kalang aratum. Pinin tum Karbi Anglong live team pen ladak Haldiati rong. Nis Parokwa rong hangarong sidolo ladak ke dumahi rong aje aning kanwang dalang litum masap sobe semelang tum talon ponlo lasi non bang bogali bihu ta nangelo lasi alang litum la solo gotse dumahi labang so rong aje same seng ponlo lasi rong aje long lui sapi mate manpeng ke chapapon difu commissioner nang dun lasi alang lipen le thek pen tum Karbi Anglong live pen Niliphan atumi dik pen niliphan la probat rong hang atum niliphan hemang si niliphan nang invite lo nang jong apor do pulo dante do mahi along so apor tami nang chitong dun hapu si niliphan nang pusi to niajan pen tami apor chen pen tami nang tumalong do mahi along nang ke chitong du phan niliajat pen tami bor ipu pusi ni pini nilidak nang chitong lo pasikatu gabi do mahi ki klem rapet akorti lapen igmar lapen po purun po pia purun pai firun tum hans tame nilihin pen churolo la Basudev Rongchehon pen Japon linsi domahi pen bhogali bihu aronga je katalon pangchengsi tirim ingduk chikimo asai dengpon bangso ningkarong katalona mayalong diphu world commissioner minu teron pi pen danglok penang an kithe gidingatum chetong don si Hudai district lo lasi alang lipan same thek pen arjupon Kardom si ini tum aning content ta Anikan wang ta laso bhogali bihu unitum patipon bom lapen pisar din penta nitum la bhogali bihu bang ke nitum mani bom anikan wang ta ase pinita penengta nitum la sonthasi aronga jepen padopon po ase non bang ke nili la dipupen commissioner akehai by deutum afan nang chitong dunlo lapen bangso domahi katalona hod kedoan araratum aning karong chipi ponsi kilun ke kan kachepate setami padopon denarong pen Bikram Teron Karbi Anglong live Kheroni Southern Range Kaparlo Ranima Basti Puarong along Patodap Edonahem Habit Ingnar Kateng Kingdom Hod Ashok Rajbor Puabang Puaphan Apran Armut Tekangden Kheroni Southern Range Angkang Habit Ingnarahur Ajonarlo Kikrung Dir Darajok Kaphere Memeang Ang Lidonglo Mantuni Benki Munirahem Kipripi Lapen Mantuni Benki Munirapran Karmut Deranta Dulo La Anchotakali Katiki Cho Echosama Hormuke Arnivangta Kicho Kapan Hokpi Doverlo
Arni kachilut lo pulote rong araratum kamatha kisung nanglo. Lason si kedamtang arkoi ni phai krip ho aning besitami por pioneer kep malom ranima basti puarong along habit inar hor todam paksi hem red kaphalang nok lapen chu ei chu soma hormu mate gehu nok chana hai hoi penang an kichu panahok pilo. Jopang thang lahaya hormu chodera phi to dabada por edon rajbora hem kateng khengda mahut ashok rajbora phan afran armut tekang detlo. তো আমাৰ ইয়াত হাতীৰ জাক সোমাইছিলে সন্ধিয়া 8টামান বজাত তেতিয়াৰ পৰা গোটেই গাঁৱত মানে তেওঁলোকে গ্ৰুপ বিভক্ত হৈ পেলাই মানে উৎপাত চলাইছে ইয়াতো আহি পাইছে 40-50 জনৰ হাতী জাকে আহি পেলাই গোটেই ঘৰটো ঘেৰাও কৰিছে ইয়াত দেখিবলৈও পাইছে ঘৰ ভাঙিছে নষ্ট কৰিছে এই মানুহজন মানে ওলাব পৰা নাই ঘৰৰ পৰা এই ঘৰত থাকোঁতে তাক মাৰি পেলাই গ'ল মানুহটো কি নাম মানুহটো অশোক ৰাজভৰ এই ৰাণাইমা গাঁৱৰে ল'ৰা হয় সি হাজিৰা তাজিৰা কৰি খোৱা ল'ৰা তাৰ তেনেকুৱা খা সম্পত্তিও নাই দুখীয়া ল'ৰা হয় আৰু তাৰ ল'ৰা ছোৱালীও আছে তাৰ ল'ৰা সৰু বাচ্চা আছিলে আম গছৰ ওপৰত উঠি পেলাই তেওঁলোকৰ প্ৰাণ ৰক্ষা পৰিছে আৰু ইটো মানে হাতীয়ে এনেকৈ ঘেৰাও কৰিছে ঘৰৰ পৰা ওলাব পৰা নাই গতিকে তেওঁক মানে হাতীয়ে মাৰি থৈ গ'ল Kachini duna tengke apran kedam joy rajbor alangli ing narpen kachapajok japhan derangta chikimlo bonta halabangso arni alangli bangso aderang along chido desi IAY ahemso alongsi kachido bonta akopai kelangno habit ing nara hor bangso IAY ahemso ketongdam phlina jok ahem aita kebab pena joksi alangli apran kedam nangta hailu pusi ongdung araratum kahon the padopon Ajad penon alangli ingna rajoni bensi apnana bangke damnang binlo ingnam raikom sakhiathum adimalong anke tampo seta ingnar kiplung jia phan pheri pikpu rongaradatum akoi pisi alangli tum ning kipungpen kheroni southern range along anta chekom damlo setame hamren pen DFO wangsi keton kelang phan ansose forest asaiki pabat thupopu lamkang sampen than pare ponsi rongarada phan aning pathe ponlo Kheroni pen Mohanteran Karbi Anglong live Hurnat alangson along kedo Hurnat athan arnama men pen Puron singnar ahin pen kedam tang penang ananing kan pen Sonaton hongho chelang rapetsi hem arnama phan ardomar dipan bomlo Lakha Kretrok Numati constituency angkang Inglong Arlok Hurnat alangson along kedo Hurnat athan arnama men pen pini Sonaton honghua tumpen Japon densi dong mukak denarong langlokso panjuri kachari arong samilangso pen kado kawe chelang rapetsi Hurnat athan arnama men pen kedam tang arkoi ni phai kripli arni kardom kardi asai dengpon Hurnat athan arnam kardom pon vera bangphu ronsing narahin pen kedam tang preni phai isi surihini rakre pho anekan pensi kardom kardi asai pangching ponlo Karbing long nong nam ka che thang klong mate north east angkang ka che thang klong labang su kang thilang su alangsun ke wang ana thua towar puar ina siwang nangji lada bangke Hurnat pido Hurnat sodo lapen labang so a Hurnat pi atowar ke damana thusi Hurnat athando itum hakku pen pusar pisara dina kai pesna me lada bangke arnam itum ke kedodim lo itum kadu bita chini lo lasi ladak ke arnam ke palon pon mate labang so Hurnat athan ke langchari bangphu Pini alang litum kadu gobe celang pet pensi lang roy lang jeng stame non ajo por stame alang litum cinglu cingchilo arna masai kadu gobe alang litum klempon lo lasi labang so puthak litum karbing long life pen ok peralam chini ji phan Hurnat athan biposi litum karbiatum manpeng chipi nang kok mate ardomati nang kok la so alam puthak litum karbing long life pen stame litum arju ponilon Itu jo pini ke Januari tarik kripli anu weni tum cinglu cingti ke bang hako ni kan faronar ke pose April the kang dog hosi bang arna mani tum bang pinche pinchong kang pinthi kang lo la so sini tum ne la wekri hini himoni tum ke ni tum suwa pangthi ri suti pangthi bosi arna tum bang horon kang lo bukang lo la si ni tum la so kachinglu cingti ke bang halsun
ningkan pharonar ke ho dio pani long tame bang hada ke sip durga parbuti bang sinsat ka chepia dim lo daklasi kima kam Hurnat athan arnam amen pen isi inglong arogajo mandir kimrang ponlo lapen aningkan bang sitami ningkan esek pen sonaton hongho atun pen chelang rapet pensi langroi langjeng longku longdang than theli papun lamki lamphong ave bin jia phanpura ardom ponpom lo pusi pherangkia thengno nangpachini don tum ladak pu hornat athana long nilitum jo aningkan bang thona thak nilitum chuneng pensi nilitum labang so akam nilitum pangcheng ponlo mane lada nilitum lapen ke klem park dam para lama kali nilitum da kardona rap kati rap nilitum akuru kolak do kurung ceparju kolak ceparju bon setame kuru tumta jo kisu jo ni mat pining ve jo nilitum long cetong reke delo bon setame nilitum long kuru hukum pensi nilitum ta pining ve jo stame labang so akam stame ke klem lapen ante pining ve jo pining kan karang so thak Januari tarik krip nilitum ladak pu hurnat athana long la so lang roi lang jeng long setame tuneng pensi nilitum la so kam nilitum pini chinglu pon chingpon ke pancheng ko asi denarong pen Bikram Teron Karbiang Long Live Bini Prime tama berta ke lapuan si kang tonik lo